Ayun guys, nagpandong la ko akon kuan, ulo kay mauran didi ha, ano, Lapinig. Fiesta yana didi ha Lapinig, July 15. 15 nga ba? Oh, doubtful. Aadi kita yana ha ira plaza. Yan, ira hin stage and an ira hin munisipyo. Gusto ko magpasalamat kan Mayor Romualdo Minzon Jr., yana an mayor. And iya family, iya papa. Actually, pag simiring kita mga Minzon, hira talaga an founder didi ha Lapinig, ira family. Labi na an, you know, ex-vice governor han Leyte, hi late Vice Governor Aurelio Minzon. Iya to uncle ni Mayor. And then, an iya late papa, hi former mayor liwat. Ayan, nagin mayor gihap ito hin Lapinig, ayan, an ira municipal hall. And may-ada hira dito covered court. Now, kay ano ginfi-feature ko an Lapinig? Kasi guys, dako an gamit han Lapinig, labi na didi ha Samar Island, kay from the west to east to north, dugtong na kasi guys. An tikang Eastern Samar, Arteche, didi kasi naagi ha Lapinig. And labi na kay Northern Samar, damo didi an mga tourist spots. So, if you're from Eastern Samar, sigon naton tikang Kaggiwan, ngada ha Borongan, ngadi Dolores, ngadi Oras. Pag-agi mo ngadi ha Lapinig, dire-diretso na hiya kasi dugtong na talaga hiya. And pasalamat liwat kita han Minzon family because of their efforts. Siring pa kanina, diri, actually, mga humble la hira. Diri nira ito nga para sa iba nga igpaparayo or sumiring na hiya nga nagkataon nga ha iya time na natuman an pagdugtong kan Mayor Romualdo Minzon, an senior, an papa han mayor yana. Ha panahon adto ni Gloria Macapagal Arroyo daw an pag-implement adto nga pagdugtong han Northern ngan hin Eastern Samar. So from Arteche ngadi, actually ginpakianan ko an iya distance, an length han kalsada from Northern Samar ngadto ha Arteche or Arteche to Lapinig, mga 12 kilometers. Yeah, so ganun kalaba. So before kasi, napaagi pa hira ha kuan, naagi hira pa ha dagat an ira pagbibiyahe tikang Eastern Samar. Kanina, tungod kay patron niya na, no, may bisita hira kanina, mga ha pamilya niya mama, tikang ha Borongan. So, madali an access nga dida ha Northern Samar. And if you are from Lapinig, ngadto la ta Catarman, pwede na. Yeah, so, nadudugtong na, ano na hiya, circumferential road na an Samar. Ayan. And kikitaon pa naton niyan an iba pa nga mga pwede ko ig-video dinhi ha Lapinig. Ayan guys, out of respect naton han mga Minzon family, amo an founder talaga han Lapinig, Northern Samar. Aadi kita ha Lorenzo S. Minzon Agro-Industrial School. An founder ini guys, si Sir Lorenzo Minzon, an father han late Vice Governor han Leyte. Bali father nira and hi ex-mayor Romualdo Minzon, an papa han present mayor yana. Bali, parent ini hiya. Kumbaga, hi Aurelio Minzon and Romualdo Minzon nga senior, am-anak hira. And they are the founders of Lapinig. Ayan, amo ini sila. Karuyag ko ini ma-feature kay para at least maipakita ha mga taga Lapinig and Northern Samar that there was once nga family nga nag-build talaga nga lugar. And once again, Na-connect an Eastern and Northern Samar through their efforts. Labi na kan ex-mayor. Actually, an tawag iya Mulong. Mulong, hi ex-mayor Mulong Minzon. And once again, an anak, amo yana an present mayor. Diri kasi napatawag nga senior. An junior la nagkapatawag nga junior kay, I don't know, kanan American style kasi usahay nga waray senior, senior, waray junior. And to, ano la, para ma-identify la an anak, so ginbutangan hin junior. Okay? Gets nyo na, guys, ha? Ayan, guys, masulod kita, kitaon naton. And mas maupay kon may mapakianhan kita kon ano it ira masisiring talaga han mga Minzon family, kon anong klase hira nga mga leaders. Okay, ma'am? Taga-media po, ma'am. Ayan, guys, adi ka, kaistorya naton usa nga teacher, one of the teachers didi ha, anong ngaran ni ma'am? Lorenzo S. Minzon Agro-Industrial School. Anong ngaran naton, ma'am? Cora. Apelyido, ma'am? Ano an imo didi designation? Teacher? Master teacher. Ah, master teacher. Ano nga subject? Filipino. Filipino. Pero diri ka diri taga Lapinig. You are from? Pambuhan. Ah, halayo, ma'am. Harayo. Anay, magamit kita, guys, hin, kuan, ha, akon dual cam. Ayan, guys, gin-dual cam ko na la para ipakita kuno kanda ma'am nga bungga ko akon cellphone. Charing, oy, charing. Diri ko pareho hit nga akon kilala nga hambog na hin duro, charot. Pirmi la ako nagpipinabati. Oo, ginpipinabatian ta ikaw, charot. Ayan, ma'am. Ma'am, ano im masisiring han mga Minzon family? Kasi makuri man nga ha ira pirmi baba nagtitikang, mas maupay kon an mga tawo mismo nga nakilala ha ira an magyayakan ha, kon ano hira nga klase nga leader dinhi ha Lapinig. Ano, makitawo sira. Bisaya, Oo, okay lang, okay lang, kasi ano. Hala. Diri ba hira hin mga bossy, diri ba hira para sa iba nga nakikilala naton nga bagan mga hawod? Ano yung mga Minzon as leader, diri sa Lapinig, makitawo. Kuan sira nga leader. Diri sira ito mga leader nga ginipapakita nga mga hawod. Nga, oo, nga mga bossy. Diri. Kon ano, may request kamo ha ira, madali Yes, oo. Madali nira mag-grant. Full support permi sira sa mga, labi na sa education, full support sira. Actually, may ngadto sira mga program namin sa, ano po, an character building, kay si attorney after man to siya permi sa character sa tawo. So, karag niya kun may-ada ma-produce nga Lapinignon nga mga estudyante, Lapinignon nga may heart with, coupled with brain. No? Oh, yes, okay. Sobra man kana support sa academic excellence nga programs. Ha ira man personality, ma'am, approachable ba hira or baga makuri daupan? Diri ka mabibigo. Yan sira, kuan. Yeah, diri man suwaran nga ito gidadamuit, pero diri ka mabibigo pag madu ka sa kanila. Diri ka ni suporta. How proud are you, ma'am, nga nagsi-serve ka didi hin mga taga Lapinig? Very much proud, ah. Pira ka na ka years, ma'am, ha service? 26. Wow. So, sa more than 20 years mo nga pag-stay didi, pag-teach mo didi Lapinig, kumbaga, makikita naton nga 20 years, nag-iya ka, no? Kumbaga, ito pa la nga 20 years, meaning, naayon ka gud talaga didi. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Personally, nakaaro naman sa nabulig, sa kuan, mga, sa pagpa-hospital sa asawa, nabulig sira nga time, basta na-support sira. Damo nga salamat. Pero ma'am, waray mo kami imbitaha ha iyo patron. Ato, oh my, ano, Charing. Kimi, kimi la, ma'am. Yan ang pamalagit sa pagkita. Kimi la, ma'am. Kimi la. Ano la, ginkuha na la namon an pagkakataon nga patron, nagsarit ako kan mayor nga magva-vlog ako didi ha Lapinig. Kay I am also proud nga dinhi an Northern ngan Eastern Samar nagkadugtong na. So, bilang feature gihapon han lugar han Lapinig, na nga makianat ako mga tawo kun ano ira masisiring ha mga Minzon. Taga diin ka, sir? Catbalogan ako, ma'am. Pero damo nga salamat, ma'am, for your cooperation, participation han akon vlog para han Lapinig. Ayan, damo nga salamat.